Bevi un po' di pappa e ora di pappa E non mi morbe come ieri che mi hai fatto un male che mor... Ah! Non lo sapevo, mannaggia! Piano, oh! Che dolore, oh! Perché sei pazzo? Ah, ciao! Senti, mo se ho fatto un mese di pazzo, se no già me lo stai rovinando un'altra volta Io non ci voglio credere, guarda È una pette e strilli! Eh, ce l'ho con tu nipote, me sta massacrando Cioè, non lo so, fai te? Ah, ciao! Senti, ma che fa se io do il latte che se bevemo noi? Quello da granadolo? È certo, ma io poi da quando le dico la tappiato a me Ah, e allora io lo do pure io, ma che mi frega a me Non mi pare, no? Cioè, mi posso far massacrare così? Scusata, ciao! Senti, ma perché non usi quelle pompe che ti aspirano il latte? Non ho capito Ah, ma che capi? Ho succhiato, ho succhiato la pompetta, sempre me si rovina il seno Ma che te, ma ci arrivi? Ma io non capisci niente, tu nonna Ma io non ci voglio pensare, guarda Lasciamo perdere Senti, mi lo prepari sto latte o no? Senti, mi lo preparo Grazie Ciao Senti, intanto non approfitto per fare un contenuto, te so Va bene, mentre bevi, che tanto ai pervertiti gli piace quando la donna all'acqua Va bene, te so Ti so Ma però entri sempre quando stai alla ragazza Ma non stai a casa più, eh Ma io non lo so Pure io stavo a fare i contenuti, allora che faccia voi? Grazie a tutti